Ring warsa 2018, Bali pamekas Kabupaten Badung kantun luput saking kawéntenan pinyungkan dipteri. Wiwilanipun santukan vaksinasi dipteri majeng batita wiadin balita sampun prasida mamargi becik. Manut Kepala Staf Medis Anak RSUD Mangusada Badung, Dokter Nyoman Putra Arsana, kantos mangkin RSUD Mangusada durung manggihin kawéntenan pinyungkan dipteri, sakadi sané nibénin wewidangan ring dura Bali. RSUD Mangusada taler sampun uning ring kawéntenan pinyungkan dipteri sané nibénin makudang-kudang wewidangan ring dura Bali. RSUD Mangusada sampun nyobiahang majeng karyawan RSUD Mangusada, pamekas ring poliklinik, ruang anak, wiadin UGD. RSUD Mangusada sampun nguningayang indik ceciren medisipun saha pangupaya sané patut kalaksanayang. Ceciren saking dipteri wantah karinin antuk panas dingin, sané panasipun kirangan ring 39 derajat Celcius, radang tenggorokan madaging batuk wiadin pilek. Sané pinaka ceciren utama wantah madaging pseudomembran ring cangkem, antuk rupanipun sakadi sariawan. Dipteri prasida nibénin anak alit wiadin yowana, nanging akéhan nibénin anak alit. Ketakipun anak Bali setata éling nglaksanayang vaksin majeng pianakipun, mawinan Bali pamekas Badung luput saking pinyungkan puniki. Kalau di Bali, mereka itu sebagian orang Bali itu kan taat vaksinasi. Jadi risikonya sangat kecil. Kemudian untuk pasien-pasien yang belum lengkap imunisasinya, kita sarankan biar melengkapi vaksin itu. Jadi kalau anak di bawah 5 tahun, kita lengkapi dengan pemberian Pentabio, ulang booster namanya. Kalau anak yang 5 sampai 7 tahun, kalau sudah dapat di sekolah, ya sudah, kita tidak perlu lagi. Kalau yang belum, mungkin waktu imunisasi ada halangan, mana dia sakit atau ada apa, bisa datang ke puskesmas atau bisa juga ke Rumah Sakit Mangusada. Kita selalu siap dengan vaksin. Yéning dipteri nénten digelis katambanin, majanten prasida ngambil urip. Gung Krisna, Bali TV.